lamsogo tirpri khorang tine ni pandawo khorang krungjak thinangni ni ani pandawo ang noreng logi tongo Songita Debbarma tine chini pandani kok bokhor ongkha Draupadi Murmu phaji hinke bayar bisileria woi pandano chenglai siwane jodono saimano jora pisa sikango kaisa chongmari koto lai thangmani president eba rashtrapati ni chongmari o chongmari wok ople engha Draupadi Murmu bokhorja santal bosongni borok hinke tribal bosongni borok bo hinai sini jago jodono saimano Baro hakotor yok samani pore khoroksa phono tribal bosongni engei rashtrapati eba president ni asukthai kotoro maya kho phiaba tini maya na mani funuka khoroksa Draupadi Murmu BJP bodol lengei thingring bodol lengei basanai bo khoroksa tribal bosongni borokte bukhukje botabu hungake president ni asukthai kotor mankha phadinke saiman layan bo thani engkha bo jara tong biangni phaika bo saiman layan जोंजोतानो साइमानो बारहा कतरो झारखंड ओडिशा वेस्ट बेंगल हाइथाइरगो सान्थाल बसंनि बरनो जों तंमारे नुजागो आथानि बिसंगो ओडिशा थायो हंगाके Draupadi Murmu दंगो हांकर हंगाके मायुरबन छांकरो हंगाके आरो सिमिया बांग्लादेश ते नेपाल का हाइ जागारगो बो जों सान्थाल बसंनि बरनो नुजागो हंगाके बरो सिमिया ट्राइबल बसंनि सिन बारहा कतरो बरो गोबां कुनि बिसंगो Tekubuni bosong rogo tongo, jeng saimano gon singa kecil paratha kotoro, jotan sak tribal oni bisingo borok kebangma, abonnya golo payo bills, abonnya golo hangake santal bosong ni borok, aborok hangake korok tam bosong hangake cini paratha kotor ni kebangko tribal bosong ni borok oni bisingo khobjago, hangake Amahai Draupadi Murmu Shimiya president ni pod kotor mane asugi tongnai santal bosongni borok Hemant Soren bo khoroksa Jharkhand ni CM engei asukthai kotor manjak te kaisa Girish Chandra Murmu bo haine khoroksa CAGI ni khoroksa asukphang hinke current union jol shakti minister ni bo haine khoroksa Bisheshwar Chudu bo khoroksa santal bosongni borok no hinke jeng nugi mankhana borokni borok rok kebangma pod kotor asukthai manjak phaji hinke saiman layan boroni de sammung musammung kanmung chungmung chintong hai boroni bo tongnai bile hai debana boroni de sammung khobjago kama dulak sarangi te float borok tongthuma salrogo eba nangkumani salrogo de sablayo musalayo hinke borok tongmani nogrong na hinke ulahni sajago hinke boroni language ngake ul chiki hiri sajago hingake borokni borok jotoni borok kahanya thuinai thangnai hai deba borok thikake bini o thuimani borok bono langma kaham tese jungmani borok tese achai phiru hunai aba hai borok mani khorokse borok thika hingake borok bini begreng damodar tuyo sibiro horjago phaji hingke salayano borokni kailai bari rungni raida rok bomtike khajak tong jung nui mano kebangma bosong rogo kailai bari rok hingake Selaburi kari rogo tangka nogni boroko siaro nga kiris zaki kiris abono kiri koro man bisin kari rogo tangka ngake kebangwa nukuni borok o borok nogo siunya hari eba nukuni borok ni wansuk leya phiaba santal bosong borok abtije kono borok kari rogo phuna tangka ngake bono kaire layo ngake khorosa bukhujungni busai kon thui tangka ngake bono bini o thuine chilani bu phayum phona tongke bobai phona kaire layo amahai hinke chingjotono saiman nok nukung khake cherai khona engaya obahaya santal bosong borok cherai khona engkhangake sakuplung phuro buri ngaka bolongo sachung thangi maya hangake te kuthiro engkhangake nokni borok phuro khasuk sapuro thui tongkhangake bo kuthiyo kabui maya bosai bo amahai no bosai hingake mal mata rongno bothari maya te botharma jaga rogo bo tongui maya Hingke jeng saimano borok bo agriculture khlaiye hubbar khlaiye janai borok jeng kahaino borok bo sangni okte nukhono ok supukna bagai amteke rami khiteng thaigedeng khlai chalai tonglai jawo hingke noro khaike no jeng logiri ma haike logiri tongdi khorang kringjak thinangni ni ani panda no bo haike nai tongdi norong nai tongo Tripuri khola